بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Вай тахана марха дохош долнаш дуьйцур ду Делан пурбанца. Марха дохош долнаш. Марханаш дохош долнаш дуьххьара массо а Ӏеламнаха жайнаш чу хьахийна долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. ТӀаккха чекхингахьа оха заман чохь керла юкъа долу хила долу хӀуманаш, цхьацца молланаш хуьлийла уьш, Ӏеламнаха аьлларг а дуьйцур ду вай, иза тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Дуьххьара хӀара хӀума дийцале, вайна хӀун хаа деза? Цхьацца хаттарш ду Ӏеламнаха жайнаш чохь дийцина, уьш нахана ца довзуьйтуш, вай ца довлуш. Кхунах хӀара бега а ца доккхуш, ловзарш а ца деш, дика ладогӀа. «إن الله لا يستحيي من الحق». АллахӀ бакъдолчунах эхь хеташ вац аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда а еана, пайхамарга хаьттина хилла цо, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца хаттарш. И хаттарш пайхамара дийцина ду, Ӏалайхиссалату вассалам, вай умматана Ӏамийна ду. ХӀунда Ӏамийна ду? Цунна царна хоттаделла хьукам хуьлу дела. ШарӀангахь мегаш ду, мегаш дац, хьанал, хьарам. Уьш ца дийцича ца довлуш ду. «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس». АллахӀа шен тӀе шайга жайна доссийна болу хила болчаьргара, Ӏеламнахагара хьаэцна чӀагӀо ю: «لتبيننه للناس». И жайна, Делан жайна аша нахана билгал данне а ца деш шо Ӏийр ма дац. «ولا تكتمونه». Къайлах хьур ма дац аша аьлла. Цундела Ӏеламнаха: «ما تركوا شاردا ولا واردا». Оцу делларг, даханарг, даьлларг, иккхинарг цхьа а хӀума хаттар дитина дац цара, массо а билгалдина бен. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дин ларйина ду. Цундела цхьацца хӀуманаш вай хӀара дин вайн довзийта дезаш дела дуьйцур ду. Цхьацца хӀуманаш и хаттарш директ в личку шортта соьга хуьлу дела, сан массарна жоьпаш дала хан яц дела, аса Делан пурбанца оха Ӏеламнаха дуьйцург, сайгара хӀума а дуьйцур дац, со Ӏелам стаг вац. Ӏеламнаха бохург дуй, жим-жим дуьйцуш, жим-жим дуьйцуш билгалдийр ду вай Дала мукъалахь. Дикка ладогӀа. И хаттарш юха-юха хир дац шу. «ما يفسد الصوم وما لا يفسده». Марха дохош долу хӀуманаш, дохадеш доцуш долу хӀуманаш, уьш дуьйцур ду вай. Дуьххьара марха дохош долу хӀума ду: «الطعام والشراب». Юуш йолчо, молуш йолчо. «تناول الطعام والشراب عمدا». Хаа хууш, ахь яа меахь, я цхьа хӀума малахь, цо марха дохош ду. Иза массарна хууш делахь а, цундела дохо къамелаш ду цига хьайца, Ӏеламнаха аьлларг дуьйцур ду вай. Хаа хууш, цхьа хӀума цо малахь, я цхьа хӀума цо яахь, хаа хууш, шен марха дуй хууш цо яахь, цунна марха дохош ду. «وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر». Аша яа яа, мала яа, мала а мала, буьйсанна, Ӏуьйранна сайбо де къастале. Ӏуьйре хан тӀекхаччалц яа яа боху. «ثم أتموا الصيام إلى الليل», цул тӀаьхьа марха аша буьйса тӀекхаччалц кхочушдойла шайна. МаьркӀажа хан хиллалц бохург дуй. МаьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха дастар дастахь. Цул хьалха цу юкъахь ахь яа яахь, мала а малахь, хьан марха дохош ду. ТӀаккха иштта хьадисангахь деана ма ду, хьадис Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Делера хьадисул къудси чохь: «يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي». Шен лай, шен яа-м Ӏадуьту цо, молуш-м Ӏадуьту цо, шен дегӀан лаам Ӏадбуьту цо сан дуьхьа, аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела марха дохош долу хӀуманашех дуьххьара юуш-м, молуш-м ю. ТӀаккха Ӏеламнаха цу тӀехь ижмаӀ хилла хаттар ду иза, цо марха дохош хилар тӀехь Ӏеламнаха къовсам бац. ТӀаккха ахьа марха дохийначу хенахь, хаа хууш, цхьаъ йиъна, цхьаъ мел марха дохийна-кх ахь. Хаа хууш, хьо марха хьайн дац, вицвелла вац хьо. Вицвелча-м, хьан марха кхочуш ду, хьан марха ца дохахь. Хаа хууш ахь дохучу, хӀун дан деза ахь, хӀун тӀедужу хьуна? Дуьххьара ал-къадоъ, и марха доха дохахь, и марха юкъахӀотто дезаш ву хьо. Доькъуш тӀекхаба дезаш ву хьо. И дуьххьара дерг тӀедужуш ду хьуна. ХӀунда аьлча мусафир валахь, цомгуш верг валахь, цара марха шайн бехказло а йолуш церан марха, цара дохийча, церан тӀекхаба дезаш хилча, бехказло йоцуш волчунна цо муххале а кхаба деза боху Ӏеламнаха, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха каффарат дужий цунна, каффарат ца дужу цунна тӀе. Марха цо хаа хууш цо дохийнехь, юучунца я молчунца. Иштта цо дохийнехь, кхана зудчух кхаьчча дерг дуьйцур ду вай, тӀаьхьа тӀедогӀур ду. Цигахь юха тӀекхаба деза, марха доха догӀу, цигахь кафарат дала деза. Кхузахь кафарат дала ца тӀекхаьбча ваьлла иза. ШолгӀа хӀун дан деза цо? Марха дохийна цо. Хаа хууш, хӀума йина цо, я цхьаъ мелла цо. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза цо? Цул тӀаьхьа и дохча, цу моменталахь ша кӀелхьарволу. Кхин марха тӀекхачча, марха дасталца яа ца йогуш Ӏан везаш ву иза. Марха тӀекхаччалц Ӏан везаш ву иза. Цундела мусафир верг хуьлийла иза, я цомгуш верг хуьлийла иза. Цара я Ӏеламнехан цхьацца къамелаш ду, цара иштта кхаба, яа ца йогуш саца везий, ца везий. Амма хӀокхунна хьокъехь диъ мазхӀабехь церан барт бу, цунна бакъо яц кхидӀа яа ма яа, кхидӀа хӀума мала, марха дохийнехь. Марха тӀекхаба дезар ду цунна, и хан тӀекхаччалца яа ма ца йогуш юхакхета везаш ву иза. Диъ мазхӀабехь церан барт хила гӀаттар ду иза. Амма ца хууш цхьа хӀума яахь цо, ца хууш цхьа хӀума кхаллахь цо, оцу меттехь марха долуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг ду иза: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Цхьанна дегӀан хӀума тӀедиллина дац, цаьрга далуш дерг бен аьлла: «لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت». ТӀаккха цунна ша динниг хир ду, цунна дуьхьал ша лехниг хир ду. ТӀаккха цара хӀун аьлла: «ربنا لا تؤاخذنا», лайш цуьнга Деле доӀа дина-кх: «لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Тхоьга жоп ма дехахьара, тхо дицделла оха динчунна, я тхо ца хууш оха динчунна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла боху: «قد فعلت», аьлла. И хьадис имам Муслима далийна ду. Иштта суннатехь деана ду, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه», шен марха цо кхочушдойла. «فإنما أطعمه الله وسقاه», баккъал узинарг, иза цунна хи малийтинарг АллахӀ ву аьлла. Ца хууш дерг цигахь дохуш дац. ТӀаккха цхьацца хӀума чоьхьа йолу хьуна, хьуна хаа ца хууш. Хьо новкъахь вуьйцуш цхьа чан кхета хьуна, я цхьа ца хууш моза эккха хьуна, дӀа чоьхьа болу иза. Я чуьрк чоьхьа йолу. Оцу меттехь доху, оцу меттехь ца хууш хилларг цо ца дохадо аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цу тӀехь церан иджмаӀ ю, церан барт хилла Ӏеламнаха, иштта чу марха дохуш ца хилар тӀехь. Дукха Ибнул Мунзир, Ибну Хьазм, Ибну Къудама, Навави, дукхачара баккхий болу Ӏеламнаха цара иджмаӀ ялийна хаттар ду иза. ТӀаккха массеран хаттар кхоллало, иштта туйнаш даа мегий, ца мегий. Цхьацца болчара кегий долчу хенахь хуьлург, и туйнаш даа ца мега бохуш, и туйнаш дӀакхуьйсуш, туйнаш дӀакхуьйсуш, туйнаш дӀакхуьйсуш, бага якъало я марха кхобуш хенахь. Иза гӀалат ду шуна. Хьан багахь йолу туйнаш даа мегаш ду, уьш цӀаьлла хӀу аьлла, ахьа гулдина мел, кху багахь шат гул а йина, тӀаккха къорт аьлла, хи молуш санна дӀа чу яхача, эцу меттехь духур ду иза. Я цхьа шат хьалаьккхина-кх ахь, марлочу хенахь, шат хьалайолу иза, хьалаьккхинчул юха къурд бина ахь чу яхийтар, эцо духур ду. Амма багахь долу туйнаш дуй, уьш дӀакхийса дезаш а дац, уьш ахьа кийра бахийтарх, хьан цигахь цхьа а марха духуш а дац. Ӏеламнех цу тӀехь къовсам бан а бац, ижмаӀ йолу хатта вопрос тони. ШафиӀи мазхӀабехь волу Мавардичо ялийна ижмаӀ, Ибн Хьазм ялийна, Нававичо ялийна, Ибн Муфлихьс ялийна аьлла, Ӏеламнех кху тӀехь хьадалуш ду иза. Цара цу тӀехь церан къовсам бан а бац. ХӀунда дуьйцу вай иза? И мегаш дац бохуш, кегий наха хийла бала токхуш волу, туйнаш кхуьйсуш волу, туйнаш детташ волу, ца дезаш, туйнаш кхийса ца деза, туйнаш детта ца деза. Хьайн туйнаш гулда а ца деза, цунна къурда беш хьан Ӏийча ваьлла хьо. Вай тӀаккха вай ма-аллара, ахь багахь гулдина оккхал, юха гӀарта чу мел дацахь, я шат хьала а яьккхина цхьа сийнаг, можнаг хьала яьккхина, цул тӀаьхьа гӀарта чу яхийтина яцахь. Эцу меттехь цо духур ду, ахь хаа хууш чу яхича. Ца хууш яхийтахь духур дац, ца хууш цхьа иштта нисделла. ТӀаккха нагахь санна цергаш юкъахь йисна цхьа яам хуьлу, марха лоцучу хенахь жима яам хуьлу цергаш юкъахь. Иза кийра яхича. Иза Ӏеламнаха шина декъе йоькъу. Иза дӀаяккха йиш ерг а ю, тху аьлла, бага дӀакхосса йиш ерг а ю, дӀакхосса йиш йоцург а ю, хьуна ца хаьа иза. ДӀакхоссалуш жима ду, кӀезиг ю иза. И дӀакхосса йиш ерг яри, иза кийра яхийта мегар дац боху. Цо марха дохур ду, амма дӀакхосса йиш ерг яри, дӀакхосса йиш йоцург, цо марха дохур дац, кӀезиг гимег дуй, марха лоцучу хенахь бага Ӏийсана бага хи кхаьрна хи мел а, жима хӀума йисна кхахь, цо тӀаккха кийра яхна, цо марха дохур дац. Амма багахь дӀакхосса йиш ерг юй, тху аьлла дӀакхосса йиш ерг, иза кийра яхийта мегар дац боху цара. Цо марха дохур ду боху. ТӀаккха нагахь санна Ахь цхьацунна кийре хетахь, Ӏадатехь юуш йоцуш йолу хӀума. Кийрах цу марха дохадой, тӀулг кийра бахийта-кх ахь. Я цхьа жима копейка хуьлура, монета хуьлура иза, и кийра дахийта-кх ахь. Я муьлхха цхьа Ӏадатехь юуш йоцуш йолу хӀума ю-кх иза. Я цхьа буц хуьлийла иза. Цо яа аман дууш ма яц ахь иза, юа аман юуш яц, молуш яц, церан маьӀнехь яц. Амма цу марха дохадо ца дохадо аьлча, Ӏеламнаха дохадо аьлла цо марха. Цо марха дохуш ду бах цара. Оцу тӀехь диъ мазхӀабехь барт хилла иза. Иштта хӀума чоьхьа ялахь, цо марха дохуш хилар. Марха дохуш хилар. Ибн Ӏаббасигара деана къамел ду. «الفطر مما دخل وليس مما خرج», аьлла цо. Марха дохуш дерг хӀума ду, цхьа чоьхьа яьлларг ю, ара яьлларг яц аьлла. Ибн Ӏаббасигара деана ду. ТӀаккха юуш йолу хӀуманах цхьаьна хӀума ю иза бах. «أكلت حصاة» олу бах цхьацца, тӀулгаш диъна олу бах. Цундела цо йиъна бах шен яа йиш йоцург, шен багахь дӀакхосса йиш йоцург йиъна цо бах. Цундела цо марха дохур ду. Сигаьрка озор марха дохадой. Сигаьрка. Ӏарбоша شرب الدخان олу цара, кӀур мелла олу цара. Вай сигаьрка оьзда олу, цара шурб мелла олу цара. شرب الدخان. КӀур молуш верг олий. Узуш ца олу цара. Муха аьлча, и сигаьрка озор диъ мазхӀабехь цо марха дохуш ду бах цара, и хаа деза вай. Диъ мазхӀабехь цара и марха дохуш ду бах. Сигаьрка озор, и миза мегар дац, цундела цунна кийра тӀехь чоьхьа болуш бу бах и кӀур. И хӀаваъ хилла ца Ӏа бах цо цигахь. КӀур бу и бах чоьхьа болуш берг. ХӀинца хаттар ду. Цхьаммо цхьаъ йиъна-кх малх чу буьзна меттехь. Малх чу буьзна меттехь цхьа хӀума йиъна-кх цо. ТӀаккха цу марха дохий? Цу марха дохий ца дохий аьлла, Ӏеламнаха къовсам бу. Ала, шеко верг ца вуьйцу, къастам ве. Малх чу буьзний те ца буьзний, шек ву иза. Шек волуш лаьттачохь цо марха цо даьснехь, цу марха дохуш ду, цо и тӀекхаба дезаш ду. Амма шек вац иза, шек дукха хьолехь, зон моьтту цунна, чу буьзна моьттина цунна. Он больше чем уверен, ша чу буьзна аьлла. Больше половины и ду-кх вай оьрсийн маттахь. غلبة الظن олу цунна. Дукха хьолехь чу буьзна аьлла, иштта хеташ ву иза. Амма билггал хууш дац цунна чу буьзний. Иштта меттехь йиъча, цунна марха дохий? ТӀаккха Амма цо боху, цхьа хӀума ду, дуьххьара цунна моьттина, малх чу буьзний, цунна и билгалдаьлла цунна чу буьзна боций. КхидӀа хӀума яа мегий цунна, ца мега? Сацавеш ву бах чу буззалц. ТӀаккха иза диъ мазхӀабехь цара боху сацавеш ву. ХӀунда аьлча йисина хан дӀа тӀекхаба езаш ма ву иза. ТӀаккха тӀекхаба дезий цо? Марха тӀекхаба дезий цо? Моьттуш вара иза, чу буьзна ца хилла, и саца везам, Ӏеламнаха барт хилла ца. Чу ца буьзна, и чу буззалц собар де дезаш ву, кхидӀа хӀума яа йиш яц цунна. Амма тӀекхаба дезий цо и марха аьлча, шина декъе Ӏеламнаха къовсабелла хаттар ду хӀара, дуьххьара يلزمه القضاء. Диъ мазхӀабехь цара иза цунна тӀекхаба дезаш ву бах и марха. Диъ мазхӀабехь. Вайн кхачаме ду аьлла хета суна. Диъ мазхӀабехь аьлла дерг. أتموا الصيام، ثم أتموا الصيام إلى الليل аьлла бах цара, тӀаккха буьйса тӀекхаччалца марха кхобуш ду, окхо буьйса тӀекхаччалца ца кхаьбна бах. Мел чу буззалц ца кхаьбна цо бах. ШолгӀачара и цунна кхаба ца деза аьлла мазхӀаб долуш ду, салафашца цхьацца Ӏеламнаха аьлла иза, хӀокху заманчохь цхьаболчара иштта мазхӀаб долуш ду, делахь а диъ мазхӀаб аьлларг, цу тӀехь сацам бийр бу вай. Диъ мазхӀаб болчара цу тӀе кхаба деза бах. Церан шен далил, шен хӀума ду, шен тӀетовжийла ду церан. Асма бинт Аби Бакр дийцина хьадис ду цара далош. Пайхамар заманчу иштта марха кхаьбира шаьш, марха даьснера шаьш чу буьзна меттехь, чу буьзна меттехь цигахь тхуна малх чу буьзча тхуна гуш цхьа, я чан хиллехь, я дохк хиллехь, цхьа хиллехь, ца гинера тхуна бах. Цул тӀаьхьа иза чу буьзна боций хиира тхуна аьлла. И далош цара. ТӀаккха асхьабашкара цара юха кхаьбна аьлла, шена ца хезна бах цара. Вукхара аятна тӀе тойжина. ХӀара хьадис ду вукхара далош дерг. Доцца аьлча, амма шеко волчу хенахь цо марха шеко волуша, малх чу буьзний, ца буьзний аьлла шек волуш, цо малх дестинехь, и марха цунна духуш ду, и тӀе кхаба дезаш ду. Шеко волуш. Цуьнга шеко хилла, цуьнга яа а яа, мала а мала, малх хьебо тӀе къасталц аьллера. Иштта, «ثم أتموا الصيام إلى الليل», аьлла. Буьйса тӀе кхаччалц марха кхобуш кхаба аьллера цуьнга. Амма шек волчу хенахь, цунна бакъо яцара боху цара даста иза. Иза церан диъ мазхӀабехь цара цу марха духуш тӀе кхаба деза боху цара. Иштта марха лоцучу хенахь, сухьур еш волчу хенахь. Ахьа яа муьуш ву хьо, хьуна сел ца яьлла метта, муьуш юуш, и паргӀато юха билгалделла-кх хьуна и сел ялий. Ахьа сел яьллачул тӀаьхьа хӀума йиъний хиъна-кх хьуна. Эцу меттехь хӀун дан деза? Эцу меттехь Ӏеламнаха къовсам баьлла, шин декъе бекъабелла уьш. Марха дӀакхаба деза, цунна доьхний, цунна ца доьхний цара. Цунна марха дуьххьарчара, марха цунна нийса ду аьлла. Цунна тӀекхаба ца деза аьлла. Иза дуккха салафаша, дуккха Ӏеламнаха аьлла долуш ду иза. Церан «وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر», яа а яа, мала а мала ма аьллера, шуна билгалдаллалц. Тхуна билгал ма ца даьлла боху, цунна билгалдаьлла, оха йиъна хир ма яцара иза. «الأصل بقاء الليل» боху, основа ю иза, буьйса лаьтташ хилар. Де тӀекхаччалц, де тӀекхаччалц тхуна хиъна ма дацара иза. Тхуна хиъначу хенахь тхо соьца боху цара. Ну, тхуна хаьа сел яьлча тхо йиъний, марха ца дуьху, иштта мазхӀаб долуш ду. Суннатехь деана хьадиса, цара хӀун аьлла ду, вай дийцина хьадис дацара, пайхамар заманчохь оха хӀума йиънера малх чу бузучу хенахь, чу буьзна метта, чу буьзна ца хиллера аьлла. Цул тӀаьхьа цаьрга тӀекхаба аьлла ца хилча хилча, малх достучу хенахь, хьалхе дестина хилча, цаьрга тӀекхаба аьлла ца хилча, окху меттехьа лоцучу хенахь, муххале а хӀумма эр дацара цаьрга боху цара. ХӀунда аьлча вуьш дийнахь хӀоршна буьйсанна яа йиш йолчу хенахь ма йиъний акхарам. Вукхара яа йиш йоцучу хенахь йиъна, марха долчу хенахьа, марха дӀадаьлла метта йиъна цара. ХӀокхара шайн яа йиш йолчу хенахь йиъна боху. Царниг цаьрга тӀекхаба ца аьлла хилча, акхарга من باب أولى олу цара, муххале а эр дацара боху цара. ТӀаккха амма шолгӀачара диъ мазхӀабехь цара хӀун боху, цунна цо тӀекхаба деза боху, хӀунда аьлча цунна билгал хиъна боху ша, сел яьлча тӀе хӀума йиъний. Цо марха тӀекхаба деза боху цара. Диъ мазхӀабехь и боху цара. Цундела, хӀунда аьлча вай ма-аллара, яа а яа, мала а мала, юха Ӏусайбо де къасталц аьллера, Ӏусайбо де къаьстинчул тӀаьхьа йиъна а боху цара. Хан тӀехваьллачул тӀаьхьа, АллахӀа елла бакъо ю, цул тӀехваьллачул тӀаьхьа йиъна боху цара. Эцу меттехь диъ мазхӀаб аьлларг и гӀолехь ду вайна. Ахь сел яьлча тӀаьхьа йиънехь а тӀекхобур ду вай, ахь малх чу бузале, ахь дестинехь, тӀаккха тӀекхобур ду вай. Иза маьрша дерг ду хьуна. Иза ахьват дерг ду хьуна. Диъ мазхӀабехь ду хьуна, баккхий Ӏеламнаха аьлла ду хьуна, цхьаъ шолгӀа маьрша дерг ду хьуна. Иза гӀолехь ду. ТӀекхаьбча. ХӀинца цхьацца хаттарш ду меттехь дийца, цхьа чим там бац, далахь ца дийца ца долуш. ХӀара хаттарш, хӀунда аьлча окхунна тӀехьа хӀара дин ду. ХӀара динах лаьцна жоп ца делча ца долу, ма-дарра ца дийча а ца долу. ХӀара мегаш ду, мегаш дац, хьанал, хьарам бохург доккха хӀуманаш ду хӀорш. Цундела, хӀунда ловзаца дика ладогӀа, юха-юха хаттарш хир дац чу. ШолгӀа, дуьххьара марха дохуш долу дуьххьарниг дийцар вай, юуш ерг, молуш ерг вай дийцар, цунах лаьцна вай шадерг дийцар, хӀун доду, маца доду, маца яа мега, маца мега ца хууш дерг шадерг дийцар. ХӀинца шолгӀа марха дохуш долу хӀума ду. Иза дегӀера хьадолуш долу хи дуй, стагана там хуьлучу хенахь доьзалхо веш волу и хи дуй, оцо и араялар ду, цо марха дохадо боху Ӏеламнаха. Мани олу цара цунах. Стагана там а хуьлуш, и ара йолчу хенахь, хьа цунна хьа ца гӀелла а луш, ара йолуш, дӀа а тухуш, ара йолуш, цунах мани олу цара. Оьрсийн маттахь сперма олу. И араяларо марха дохадо. Марха дохуш долу хӀуманаш ду иза. И араялар тайп-тайпана ду. Зудчунна царна юкъаметтиг а йина, эцу меттехь, и араяллехь, цо марха доха а до, хьан тӀекхаба деза, хьан кафарат дала деза, и кхана тӀаьхьа тӀедогӀур ду вай, хьан дуьйцур ду вай иза, кафарат дала дац. Кхана дарс чекхдолуш хьан дуьйцур ду вай. Цо кхо хӀума ду, дохуш ду. Марха дохадо хьан, тӀекхаба деза хьан иза, тӀе кафарат дохуш ду хьан цо. И хӀун кафарат ду вай дуьйцур ду. ХӀинца и хи дегӀа хьадолуш хи, иза зудчуьнца юкъаметтиг ца еш, хьайх арадаьхна хьан иза. Хьайн куьйгаца хуьлийла, зудчун куьйгаца хуьлийла, я цхьа кхин агӀор хьекхавелла хуьлийла, массо а агӀора, и хи арадаьлла-кх, цо хӀун до, марха доху, марха доху. Эцу тӀехь марха дохадар тӀехь цо Ӏеламнехан къовсам бан а бац. Кхин хӀун дан деза? ШолгӀа дерг хӀун ду? ТӀекхаба деза, марха тӀекхаба деза. КхозлагӀа хӀун дан деза? Марха, ахь догӀун долу марха ду, цу тӀехь кхин яа ма яа йиш яц хьан. Ӏаржаллалца яа ма ца юуш, хьайн юха кхета веш ву хьо. Иштта дика болх бина-кх ахь марха лар ца дича. Марха доьхна хьан? ТӀекхаба деза хьан иза? Йисина хан чохь яа ма ца юуш, Ӏан веш ву хьо, хӀума а мала ца молуш, марха дасталц, нана дасталц. ТӀаккха иза диъ мазхӀабехь хьаьций къовсам болуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча цо, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис дац, пайхамарс дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يقول الله عز وجل, АллахӀа боху, лекха волчу АллахӀа: «الصوم لي», марха сан ду, «أنا أجزي به», аса цунна бекхам ша бийр бу, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха хьажал: «يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي». Шен дегӀан лаам Ӏад буьту цо. Юуш шаг Ӏад дуьту цо, молуш шаг Ӏад дуьту цо сан дуьхьа. Ахьа куьйгаца болх бинчо, цо шен шахӀват Ӏад ма ца дитиний, цо шен дегӀан лаам Ӏад ца битина бац. Цундела Ӏад дитинехьарий, марха кхаьбиг хиларий. Ӏад цо ца дитиний, марха кхаьбиг вац иза. Йиънача а духуш хилча, мелча а духуш хилча. Шен дегӀан лаам лар ца бинчо цо духуш ду. ТӀаккха юха, кхин Ӏилма юха харц до. ХӀа? Цхьаммо зудчунца лойзина иза. Я бат яьккхина цо, я куьг хьаькхна цо. ТӀаккха нохчийн маттахь вас велла-кх иза, хи арадаьлла-кх цунна. Марха духий цунна? Духу. Дуьххьара куьйга царна ша арадаьккхина цо, ша или зудчуьнга кхиа. Кхузахь хьекхавелла, хьекхина, иштта арадаьлла. Ла, марха духий цунна? Марха духу. Вукхунна долу хьукам, марха духу, тӀекхаба деза, йисина хана марха ца кхобуш Ӏа а веза. Я ам ца юуш, и марха кхобуш санна, ша марха долуш санна Ӏа а веза, хӀума ца юуш. КхидӀа ловза, кхидӀа марха доьхийра сан бохуш, барт вала йиш яц. Хьарам ду цунна яа ма яа. Хьарам ду цунна кхидӀа марзонаш эца, хӀинца ма-хиллара. Иза диъ мазхӀабехь сецна хӀума ду шуна иза. Диъ мазхӀабехь цара иштта боху шуна иза. Амма кафарат дац боху цара цунна тӀехь. Кхунна тӀехь дац, кхул хьалхарчунна тӀехь дац, кафарат дац. Зудчунна царна юкъаметтиг йича, стаг лай кафарат тӀедужуш цунна, стаг лай паргӀат ваккха веза, и вацахь шина баттахь яа марха кхаба деза цунна юкъера ца долийча. ТӀаккха аьтту бацахь, 60 стаг вуй, 60 стаг. Уьш вуза веза цунна. Последовательность обязательно ю боху цара. Дуьххьара лай паргӀат ваккха, лай тахана вац, лай тӀера велахь. Лай вацахь, шолгӀа хӀун ду? Шина баттахь марха кхаба дезар ду. Юкъера ца волуш. Цхьа де юкъера долий, юха обратно тӀе кхобуш. Юха обратно дӀаволало хьан 60 дней. Кхаьбиг лоруш дацахь. И кхабалур дац боху хьоьга. ТӀаккха 60 стаг вуй, уьш вуза веза. Кафарат дуй цунна тӀехь, кафарат дац цо элира. ХӀинца кхин дӀа хаттар бу. Дуьххьарлерниг куьйга царний араяьккхинера, шолгӀаниг зуда хьекхина араяьккхина, кхин дӀа даккха. КхозлагӀниг хьаьжжа кхара. Зудчуьнга хьаьжжа кхара. ХӀара Ӏеламнаха цу хьан дуьйцучу хенахь цара АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццул чӀогӀа боккха кхетам бина хилла, оцу заман чохь шаьш хилла санна дийцина цара. Цу хенахь цара нажасат буйнахь йолуш ламаз дан мегий, ца мегий бохуш. Нажасат буйнахь ю, хьалаьцна ю, оьрмалг чохь ю, кхин ламаз дан мегий бохуш хенахь, и хӀун дан оьшу, хӀун кегадо уьш олуш хилла-кх. Тахана оцу заман чохь пакет цомгуш болу нах пакет чу оьхкиний, иштта лаам ма бу. Цара цу хенахь кегина Ӏойша-Ӏойша охьадиллина дацахь, вайн мел хала хир дара оцу заман чохь. Кху заман чохь иштта баккха Ӏеламнах бан бац цу заман чохь санна. ХӀинца боху, حكم من كرر النظر حتى أنزل. ТӀехьаьжна иза. ТӀехьаьжна, хьаьжна иза, зудчуьнга хьаьжна марха а долуш, хьаьжча тӀаьхьара хи арадаьлла-кх цунна. Эцу меттехь цунна хьукум хӀун ду аьлча? Цунна хьукума марха духуш а ду, тӀекхаба дезаш а ду, вукхунна дерг ду. Кафарат дуй, кафарат дац боху. ХӀунда аьлча кафарата зудчуьнца юкъаметтиг гича бен хуьлуш дац. Юкъаметтиг бохург ду, прямой контакт, половой контакт хила езаш ю цу шинна. И хилча бен ца духуш кафарат ду. Кхин цхьаъ ву, боккха бу. حكم من أنزل بتفكير مجرد عن العمل. ХӀинца хӀара, иза цо тӀе ца хьаьжна. ХӀинца гой, цунах хьаьжна бохург, Цу хенахь чӀогӀа генахь хӀума хир дара, шен зудчуьнга хьежа йиш ю иза. ХӀинца телефон чу ланий, боьха цӀена хьоьжуш Ӏаш болчарна, цу тӀе хьежа а хьежна, эцийра хьукам ду иза. Иштта, хи арадаьллехьа, цунна марха духуш ду, тӀекхаба деза, йисина йолу хен чохьа, марха кхобуш санна Ӏа а веза. Каффарат ду, каффарат ца душ. ХӀинца ойла йина-кх цхьаммо, حكم من أنزل بتفكير مجرد عن العمل. Ойла йина-кх цо. Цхьана метте хьаьжна вац и. Шен вижина волчохь бӀаьргаш цхьа ойла йина, йина, и хӀуманаш дага лийцина, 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 хи арадаьлла-кх, дина хӀума доцуш. Оцу меттехь хӀун ду цунна? Цунна хьукам хӀун ду аьлча? Цунна хьукам ца ду аьлла баха. Аьлла нах, ца ду баха цунна дерг. Дуккха ойла, кӀезиг ойла, иза дуккха болу Ӏеламнаха аьлла баха иза. Доккха хӀума ду хьажалахь. Цигахь ду хӀун ца ду. Вайн ма моттий, шу разница ала там бу-кх хи ара ма даьллий. Кхузахь цхьа а болх ца бина цо баха. ХӀунда аьлча тӀехьежар болх бу. Куьйга царна дерг болх бу. Хьекхавалар болх бу. Амма тӀехьежар болх бу, бӀаьргаш царна тӀехьежар. Амма бӀаьргаш хьежа вац и, бӀаьргаш дӀа а вижа а вижа, ойланаш йина, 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 хӀуманаш, хи арадаьлла-кх цунах. Ду хи аьлча, марха ца ду баха цара. سواء كان التفكير مستداما أو غير مستدام، وذهب إلى ذلك جمهور العلماء، дуккха болу Ӏеламнаха аьлла хьан, من الحنفية والشافعية والحنابلة. Малики мазхабехь боцурша, массара а кхо мазхабехь болу Ӏеламнаха марха цунна ца ду аьлла-кх. Марха ца ду аьлла. И бохург дац, и хӀума леладе мегар ду бохург дац шуна иза. И мегаш дац, ойла цӀано езаш ю. Марха долчу хенахь хьо Ӏибадат деш хила везаш ву. И мегар, амма и хӀума хиллехь, цхьана агӀор хиллехьа, цхьа нисделла-кх хьан. И хьанах тера бу хаьий цӀа? Иза хьуна тӀаьхьа-тӀаьхьа вогӀур ву иза. ГӀенахь вижина Ӏуьллуш дегӀан хи арадолу-кх. Марха духий цо, марха ду ма ца духий цунна? Цунна карахь хӀума дацарий? Оцунах тера ву баха цара, ойла йина, ойланаш йина, хи арадаьлларг. Далил хӀун ду аьлча, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله تجاوز لأمتي», АллахӀа гечдина сан умматана, «عما وسوست», шайтӀо васвас дина долу хӀуманийн, «أو حدثت به أنفسها», я дегӀо цунна са дуьйцу, цунна само цунна дийцинарг, цунна сино цунна дийцинарг, «ما لم تعمل به أو تكلم». Цо и Ӏамал ца йинехь, цо къамел вист ца хиллехь. Хьуна дага тесна долу хӀуманаш дацара? Ацан АллахӀа гечдина ду хьуна. ШайтӀо дина васвас дина дагий, хьан цхьа Ӏийна ойланаш, оцуннаша, ахь цхьа Ӏамал ца йой, цхьа хӀума ца олехь, я цхьа движение ца йой, ацан гечдина ду аьлла, и хьадис ду, и хьадис мичахь деана ду, Бухари, Муслим чохь далийна хьадис ду. Цу тӀе тожина аьлла, цара ца ду аьлла. Кху цхьа а Ӏамал хӀума ца дина дела. БӀаьргаш хьа а ма ца биллина цо, даже боху цара. لأن الفكر من حديث النفس فيكون من المعفو عنه баха цо. حديث النفس. Сино деш къамел ду и баха, ойла яр ду иза, сино деш къамел. Цундела, гечдина долчарах ду баха. ТӀаккха цу хьокъехь еана, иштта ду аьлла деана, цхьа насс а яц боху, я цхьа иджмаъ яц боху, иштта ду аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха أصل البراءة الأصلية олу цара. براءة الذمة олу цара. Основе, цхьа далил хьуна деана дацахь, да Къуръан чохь, пайхамаран суннатера, иджмаъан далил деана дацахь, хьан бакъо яц, и ду аьлла боху цара. ХӀинца шолгӀа, حكم من نام فاحتلم في نهار رمضان. Цхьаъ дӀавижина, марха долуш дӀавижина, иза гӀенахь цхьа зуда гина, шен зудчунна царна гина, кхидерг гина, вас велла-кх иза. Цунна марха духий? Марха ца духу. Марха шен хӀумма ца хилча санна, шен марха дӀакхобур ду цо, цунна карахь хӀуманаш дац уьш. ГӀенахь дерг хьоьга урхалла далуш хӀума дац, контролировать далуш хӀума дац хьоьга иза. Ӏеламнаха иджмаъ ю цу тӀехь. И цунна марха духуш ца хилар тӀехь. Ибн Хьазм яр, Ибн Абдул-Барр, Ибн Рушд, Нававичо, Ибн Таймияс, ацар массара дакъийта, вай массараха, цар массара шайн жайнаш чохь иджмаъ ялийна боху аса Ӏеламнаха. ХӀинца кхин лаханиг ду. حكم خروج المذي من الصائم. Стагана чуьра арадолуш, кхо хи ду. Мани ю вай йийцар иза. Иза доьзалхо хуьлуш долу хи ду иза, там хуьлуш долу. ШолгӀаниг мади олуш хи ду. И хи стага меттахваьллачу хенахь арадолуш цхьа кӀай, прозрачный йолуш цхьа слизь санна хуьлу, мади олу цунах. КхозлагӀа вади ю, иза стаг цхьа езум айбанчу хенахь, гӀолчу хенахь цхьа клей санна цхьа хӀума хуьлу боьрша стагана арайолуш. Дикка куьг хьаькхча бен, хи хьаькхча бен дӀа а ца йолуш. Оцу манийс бен, Оцу мани араяьлча бен, иза духуш дац, марха духуш дац. Мади араялахь а, мади, зал дуй, мади араялахь а, вади араялахь а, цара марха духуш дац. Ламаз дохадо цара, марха ца дохадо цара. А мани вижина волуш араяьлча ца дохадо, а кхидӀа араяьлча дохадо цара. Ӏайха вай хӀинца ма дийцара, Ӏайха цхьа хӀума дина, хьо бахьана долуш и араялахь. ТӀаккха и мади араяьлча цо марха ца дохадо. Ламаз карара доккхур ду, марха дохур дац цо. Стаг меттахваьллачу хенахь, цо хиллачу хенахь, цо яьллуш мадину марха ца доху бах. ХӀинца вай хӀун дийцара? Юучо, молчо марха дохадо элира вай, мани араяьлча мани марха маца дохадо, маца ца дохадо дийцара вай. ХӀинца кхозлагӀа марха дохуш долу ал-истикъа. Ӏайха хьо Ӏаьттавайтар. Ша-ша хьо Ӏаьттавелча, хьан марха ца духу. Амма ахь бага пӀелг бахийтина хуьлийла, я цхьаъ дина хуьлийла иза, хьо Ӏаьттавайтина ахь. Вызвать рвоту олу оьрсийн маттахь аьлча. И дича, цо марха дохуш ду бах цара. Хаа хууш. Ахь хаа хууш, пӀелг бахийтина цхьа дан а дина, ахь хьо Ӏаьттавайтиний, хьан марха цо дохур ду бах, хьан марха тӀекхаба дезаш ду бах, кафарат ю, кафарат яц. Ас тӀехь Ӏеламнаха, диъ мазхӀаб болу Ӏеламнехан, барт хилла ду иза, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис тӀетевжина уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Ман зараӀахул къайъу фала къадо Ӏалайхи». Цхьа аьтта винехь, шен карахь доцуш, шен карахь доцуш аьтта винехь, фала къадо Ӏалайхи, цунна тӀекхаба дезар дац цунна, марха дохур дац бохург ду иза. Ман истакъа, амма цо ша-ша аьтта винехь иза, аьттавар, ша бахьана динехь цо ша аьттаво, фа Ӏалайхил къадо, цунна тӀекхаба деза аьлла, и хьадис имам Ахьмада, Абу Дауда, Тирмизичо далийна бах. Кафарат дуй, кафарат дац бах, хӀунда аьлча шарӀангахьа кафарат зудчуьнца юкъаметтиг бен, йича бен догӀуш дац. Хьукмул къаласи ва дами мин аснани соим. Стага, аьтта ца вина иза, амма цхьа хӀума, срыгивать олу, жимма цхьа хӀума наггахь цхьа йиъна, желудок чуьра цхьа вещество арадолий, иза арадаьлча, и церчу юкъе цӀий деъча марха духий? Ца духу. Эцу меттехь, марха духуш дац. ХӀунда аьлча ахь юха араяьллачул тӀаьхьа юха къурбина бина ахь чу ца яхийтича, ца духу бах цара. Ӏеламнехан цу тӀехь барт хилла хаттар ду иза. ХӀинца доьалгӀаниг, марха духуш долнаш дуьйцуш дара вай, дуьххьара юуш цхьаъ йиъча а, мелча а духу элира вай, мани, хуруджул мани иза мани араяьлча а, духу элира вай, кхозлагӀа, ахь Ӏайха хьо аьтта вайтахь духу элира вай марха, хӀинца доьалгӀаниг марха духуш долу хӀума иза зудчун хьокъехь ду, зудчунна баттахь цӀий доху царна, хӀора баттахь дохуш долу цӀий доху, я доьзалхо винчул тӀаьхьа цхьа заман чохь цӀий доху царна. Дуьххьарчунна хьайд олу, шолгӀачунна нифас олу. И хьайд-нифас деъчу хенахь цо хӀун до? Марха дохадой цо? Дохадо цо. Марха тӀекхаба дезий? ТӀекхаба деза. Амма йисина йолу хен чохь яа мегий цунна? Мега боху, хӀунда аьлча цунна карахь дац и хӀуманаш. Цо ша бахьана дина дац. АллахӀа иштта кхоьллина бу и зударий. Марха и деана долуш елахь, марха бутт тӀекхаьчча, марха кхоба йолур яц и шен цӀанъяллалц. Марха кхобуш а йолуш, Ӏаш а йолуш, хьайд деаний цунна, мел кӀезиг хинний марха дастале цхьа 5 минот, 2 минот хьалха а цунна и деанехь, и марха цо духуш ду, и марха цунна тӀекхаба дезар ду. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Алайса иза хьадат лам тусалли ва лам тасум», аьлла, Пайхамарс ма аьлла. И яц и зуда тӀаккха хьайд деанчу хенахь, ламаз ца деш, марха ца кхобуш яц аьлла, иштта хаттар дина цо. Иза Ӏеламнаха иджмаӀ йолуш хаттар ду иза. Амма цо йисина йолу хен чохь яа ца уьш Ӏан езий аьлча, ца еза бах цара иза. Ца еза. Дукхах болу Ӏеламнаха аьлла иза. Ца еза аьлла. Хьайн хӀума юуш Ӏан еза, цунна карахь хӀума дац иза. Кхаа мазхӀабехь, Абу Хьанифати мазхӀабехь болуш, Малики болчара, ШафиӀи мазхӀабехь болчара цара массара а, яа мегар ду аьлла цунна. ТӀаккха нагахь санна каффарат тӀедоьжна-кх зудчунна. Майрачунна царна юкъаметтиг йина хилла, вай дуьйцур ду иза, тӀаьхьа тӀедада дезаш ду. Цу шинна юкъаметтиг йинехь, марха болчу дийнахь хаа хууш, юкъаметтиг йинехь, церан марха духур ду, тӀекхаба дезар ду, цул тӀаьхьа каффарат дала дезар ду. Каффарат вай дийцар хӀун ду? Стаг лай воккху цо, лай паргӀат воккху цо, вацахь а, паргӀат ваккхий, лай вацахь а, тӀаккха шина баттахь марнаш кхобу цо. Иза дацахь, 60 вузо аьллара цо, 60 стаг вузо цо аьлла, миска стаг. Марха, а зуда, цу шинна цхьадерг хьукм ду нагахь зуда, цунна шен майрачун боху цо динехь, дуьхьал ца юьллуш. МутӀахь веахьа, мутӀахь веахьа, мутӀахь веахьа олу царна, цунна дуьхьал ца яьлла-кх иза. Цунна ца луушшехь, хӀума хиллехь а, зудчунна тӀедужуш дац иза. Каффарат ца дужуш цунна тӀе. Амма цунна ца луушшехь а, хиллехь гӀуллакх. ХӀинца каффарат ма цунна лаа лууш, цу шинна дина каффарат тӀедоьжна цунна. Каффарат тӀедоьжча хьайда деана цунна. Вай ма аьллара, шина баттахь марнаш кхаба деза, цхьа де юкъара далахь а, юха заново дӀа дулла дезаш ду иза. Амма хьайда деача, и цунна юкъера йолу иза. Последовательность йохийта цо, ца йохий аьлла Ӏеламнаха. И хӀума аьлча, цунна карахь хӀуманаш дац уьш. Масала, 60 де кхаба дезаш, ши бутт марха кхаба дезаш яра, цхьа бутт 20 де кхаьбчу хенахь цӀий деа цунна. ЦӀий дӀа ма даьллехь, ши 20 де юй, лара а луш, 20 де дуй цу тӀера, ши дӀадолор ду цо, кхидӀа дӀакхобур ду цо. Ӏеламнаха цу тӀехь ижмаӀ долуш хаттар ду иза. ПхоьалгӀа хӀун ду? Марха догӀуш долуш. Дуьххьара юуш ерг, молуш ерг, юха-юха хӀунда дуьйцу вай яра шу коьрта чу дижийта? ما العلم إلا بالتكرار, тикрар, такрар шина ара шун, да, чӀогӀа дика такрар ду бах. ХӀума дан ма дац Ӏилма юха-юха карладаьккхинарг аьлла. Ӏилма массо а хенахь юха-юха карладоккхуш дерг ду, хьан век дахарехь. ХӀинца хезний шу, хӀора шарахь цхьатера хаттарш хуьлу. ХӀора шарахь и мархах дерг цхьатера хаттарш. И закатех дерг цхьатера хаттарш. Закатул-фитрах дерг яа мел мега ахь. Цхьана хӀора шарахь дуьйцуш ду иза, и хӀора шарахь юха деш ду и хаттар. Адам дицлуш ду. سمي الإنسان إنسانا لأنه ينسى аьлла-кх. Ӏарбошин дешнаш ду, цу корень نسي боху, цхьамма вицвалар боху ду. Инсани корень نسي тӀера ду бах цара. Ал-инсан цу тӀера. Цундела адам дицлуш долу дела. Аьлла цунах, инсан аьлла боху цунах. ТӀаккха цундела юха дуьйцур ду, хӀара и цхьамма йиъча мелча догӀу, шолгӀа юкъаметтиг йича догӀу, мани араьлча догӀу элар вай, кхозлагӀа хьо-хьо Ӏатта вайтахь догӀу элар вай. Юха диъолгӀа зудчун хьайди нифас деача догӀу элар вай. И зудчун хьокхай. ХӀинца пхоьалгӀа дерг, جنون والإغماء. Хьо кхетам чуьра валахь, я хьо Ӏовдал валахь, марха цо догӀу аьлла. Цунна марха нийса дац цхьа кхаьбна марха боху ду иза. Масалан, хьо марха лаьцна ву хьо, марха лаьцна ву хьо. Цул тӀаьхьа кхетам чуьра вела хьо. Марха кхетам чу вела хьо, дин, кхетам чу ваьлла, дин дисна долу хана, марха дӀо дестначул тӀаьхьа бисам ца вела хьо. Хьан марха духуш ду бах цара, тӀекхаба еза бах, хӀунда аьлча хьоьга цхьа а ихсас яц боху цара. Хьоьга цхьа а сема вац боху цо хьан кара. Иштта коьртан кхетам чу гарваьлла стаг вари, марха кхобуш хьан вухуш ву, и кхетам коьрта чу жин дела цунах, я Ӏовдал вела иза хьан агӀор. Ши кхетам чу эс чу дӀаваьлла-кх иза. Цунах церан марханаш духуш ду боху Ӏеламнаха. ХӀинца ахь нагахь санна хьуна наркоз елла-кх, буьйсанна марха дакъа нийят дина, ахь марха лацале хьалха буьйсанна наркоз елла хьуна, марха дестинчу хенахь самавелла хьо. Хьан марха ахь ца кхаьбна, ахь хӀума ца йиъна цу юкъахь. Хьан нийят хилахь а. Амма вижина верг вуй, иштта вац боху цара. Вижина верг цул ден наб еш ву иза, цхьан мгновение юй, цхьа лахьза, цхьа мгновение. Оццала цунна самаваьлли иза, самаваьллачул тӀаьхьа цу марха нийса ду бах цара. Цу нийят, цу буьйсанна шен нийят дина, дӀавижина валахь. ХӀунда аьлча самаваьккхича муьлххачу самавер волуш вуй бах. Важа вац иштта бах. Кхетам чу ваьлларг вуй, обморокехь Ӏуьллуш верг, я комехь Ӏуьллуш верг хуьлийла иза, я Ӏовдал ваьлларг хуьлийла иза, шен кхетам чу дӀаваьлларг, уьш иштта бац боху цара. Цара марха духуш долу миша дуй. Вай бохург ду, дин марха бохург ду шуна вай дуьйцург. Марха церан нийса дац боху цара. ХӀинца марха лацале хьалха. Марха лацале хьалха хьо кхетам чуьра ваьлла, юха марха дестинчул тӀаьхьа бен хьо сама ца ваьллий, иштта цул хьалха Ӏовдал ваьлла, марха дестинчул тӀаьхьа хьо сама ца веаний, оцу юкъахь хьан марха дац боху цара, хьан марха ца кхаьбна боху цара. И ду кхузахь дуьйцуш дерг. ХӀинца ялхолгӀа дерг хӀун ду, марха догӀуш долу ма, и АллахӀ Ӏалашдойла вай, ар-ридда, дин чуьра хьо аравалар. Дин чуьра араваларо, муртад волий хьо, хьо хьан марха цо догӀуш ду. И марха хьо тоба динчул юха тӀекхаба дезаш ду хьан. Иза Ӏеламнаха ижмаӀ ю цу тӀехь. ИжмаӀ Ибн Къудамас, Нававичо, Мардавичо, оцу Ӏеламнаха ижмаӀ ялийна, дин чуьра араваьлла волу стага, цуьнан марха догӀуш хилар. ХӀинца ворхӀалгӀа марха догӀуш долу хӀума ду, хӀун ду аьлча, ниятул ифтар. Марха кхобуш ву. Хьан ният хилла-кх и марха дода. Даста ният хилла-кх хьан. Билггал ният ду-кх хьан. Цо марха догӀу аьлча, Ӏеламнаха къовсам болуш хӀума ду, и тӀе дукхахболчара догӀу боху иза. Иза Малики мазхабехь болчара, Хьанбали мазхабехь болчара, ШафиӀи мазхабехь ши къовл ду боху цигахь, делахь догӀу аьлла церан ШафиӀи мазхабехь ду-кх иза. ХӀунда аьлча хьуьнгара дезаш дерг жазм хьо. «Иннамал аӀмалу бинният» боху, хьан ният дара, хьан кхаба, ахь ният дохийначул тӀаьхьа Ӏибадат дохийна ахь боху цара. «Иннамал аӀмалу бинният», шу Ӏамалш ниятега хьаьжжина ю боху цара. Цо ният дина мел ву иза, марха кхобуш ву иза, цо даста цо ният хилий, цо афтар боху цара. «Фассавму Ӏибаратун Ӏан ния». Хьан марха кхобуш, хьан ният ма ду хьан динарг боху, ниято хуьлуш ма ду хьан цунах марха боху, цо ахь дохийначул тӀаьхьа хьан марха догӀу боху. Ламаз ма догӀий? Хьо ламаза, хьан ният доккху ахь ламаз хадда. И ламаз догӀуш ма дуй церан боху цара. Цу тӀе къияс йо цара. Иштта бархӀалгӀа марха догӀуш долу хӀун ду? Ал-хьиджама. Хьиджама йича марха догӀу ду боху. Ӏеламнаха къовсам болуш хаттар ду, делахь а дукхачара догӀуш ду-кх иза. Ӏеламнах шин декъе, масийтта дуьххьара цунна ца догӀу ду боху цара. ЖумхӀурша дукха болу Ӏеламнах ца догӀу ду боху цара. Хьиджама йича марха ца догӀу боху цара. «Анна савмаху ла яфсуд, ва хӀува мазхабул жумхӀур». Дукха болу Ӏеламнах мазхаб ду. Абу Хьанифатехь берш, Малики мазхабехь берш, ШафиӀи мазхабехь болчара, кхаа мазхабехь болчара цара ца догӀу боху хьиджама йича. Юха тӀаккха боху, хьиджама яро дукха болу Ӏеламнах марха ца догӀу ду боху цара. Ибн Ӏаббасигара деана хьадис ду цигахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «ихьтаджама ва хӀува саим», марха а долуш цо хьиджама йина аьлла, Ибн Ӏаббасигара деана ду боху цара. Иза мичахь де, Бухари чохь, Муслим чохь далийна ду боху. Ибн Ӏаббас боху иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьиджама йира, цо марха а долуш, цо и догӀу ца дира аьлла. ШолгӀа къовла цара догӀу ду аьлла. И Хьанбали мазхабехь, церан мазхабехь ду иза, цара догӀу ду боху цара. Ибн Таймияс, цунна тӀаьхьа баьхкинчара цара догӀу ду аьлла боху иза. ХӀунда аьлча Шаддад ибн Авс дийцина хьадис тӀе тевжина, уьш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Афтарал хьаджим вал махьджум», аьлла. Хьиджама еш волчунна, цунна доьхна, шена хьиджама йоьйчу верг а ду аьлла, аса хьадисана тӀе тевжина, жумхӀурш хьа ца эцна иза. Иштта цигахь лууш дерг, церан къамелаш дуккха ду цигахь, делахь а, цунах иштта ца кхетта-кх. Хьаджим вал махьджум. Цунна хьиджама еш волчунна муха догӀу цара, боху цара. Прямой хьадис прямой дац цигахь кхечу, насх динехь, церан шайн къамелаш ду иза, цу хьокъехь. Иза вай тахана дуьйцу, делахь а, тӀетовжинчеран, тӀетовжийла хӀара ю-кх. И хьадис мичахь ду аьлча, хьадис имам Ахьмад, Абу Дауд, Насаис, оцара далийна ду, Бухари, Муслим чохь дац иза. ХӀинца кхин хӀун ду? Хьукмул фасди ли саим. Кровеносный сосудаш хадайи, цӀий доуьйтуш цхьа хьиджама яц, и хьиджамех тера йогӀуш ю-кх иза. Цо, хӀинца оха заманчохь капилляр, цхьа хӀун, капилляраш хедаеш цхьа, иза леладо. Цу заманчохь хилла иза. ЦӀий дац, кровеносный сосуд хадайой, цӀий хьадоху, иза цхьа лечение хилла. Цо догӀу ду аьлча, жумхӀурша цо ца догӀу ду боху, хьиджама догӀуш ца хилча, кхо ца догӀу ду боху, цунна долу хьукм ду боху. ДогӀу ду аьлчара, хьиджама догӀу ду аьлчара, цара хӀара а догӀуш ду церан. ХӀинца цӀий дац хьоьга, цӀий оьцу-кх, анализ йоккхуш, цӀий доккху-кх хьуна, а цо догӀу ду аьлча, цо а догӀу ца до. Оха заманчохь болу Ӏеламнаха ца догӀу ду аьлла иза. Амма цӀий кхечун цӀий далар дац, иза мегий, кхечун цӀий дала мегий марха долчо. لا يجوز للصائم التبرع بالدم الكثير الذي يؤثر في البدن تأثير الحجامة. Дукха цӀий дац, дукха цӀий. Хьиджаман санна, хьуна Ӏаткъам беш долу цӀий дуй, шорта далар, иза мегар дац боху цара. Окху заманчу ладжна даимас цара фатва делла ду иза, дукха цӀий даларо, цо догӀа дан герга ду боху цара, мегар дац боху. ХӀинца тӀаьхьа кхузахь хаттар дийр ду вай, клизма яц, клизмеро марха дохур дуй? Клизма бохург хӀун ду, массарна хаа кхакх. Цо марха цу хьокъехь дохадо, ца дохадо аьлла, Ӏеламнаха шина декъе къовсам бу. Дохур ду аьлла дала диъ мазхӀабехь болчара дохадо боху цара иза. ХӀунда аьлча и ечу хенахь цунна чоьхьа яла йиш йолчу хӀума чоьхьа йолу боху цига. Чоьхьа йолчу ши хӀума, хӀунда йолуш ю цу чу? ХӀун ю цу чоьхьа йолуш йолу хӀума? Ши хӀума ю боху цара. لأن المادة التي يحقن بها واصلة إلى جوفه باختياره, хӀунда аьлча и чоьхьа йолуш йолу и вещество юй, цунна харжам болуш чоьхьа йолуш ма ю и боху цо. ХӀума еана санна ву и боху цара. Диъ мазхӀабехь болчара доху аьлча, ца доху аьлла мазхӀаб долуш ду, зохӀирийча, цхьацца Малики мазхӀабехь болчара, ШафиӀи мазхӀабехь Къади Хьусайнс, тӀаккха иштта, Ибн Ӏабдул-Баррс, Ибн Таймияс а цара ца дохадо аьлла, делахь а, диъ мазхӀабехь дерг хьаэцча, маьрша хир ду вайна, цо дохадо аьлла, клизма ца йича гӀолехь ду, марха долуш. ХӀинца иссолниг мерда чу тухуш болу каплиш дацара. Мерда чу тухуш долу каплиш хуьлу-кх, цомгуш, мара букъбелча кхидерг. Цо дохадой ламаз, вай марха дохадо, ца дохадо аьлча. Иза ламаз, вай марха дохадо цо. Иза Ӏеламнехан диъ мазхӀабехь барт хилла ду иза. Мерда чу туху каплиша марха дохадо аьлла. ХӀунда, церан далил хӀун ду, хьадис Лакъита ибн Сабира боху хьадис ду: «وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما». Мерда чу, ахь ламаз оьцуш хенахь, мерда чу хи дика кхарзалахь, хьо марха доцуш волчу хенахь. Марха долуш волчу хенахь дика ма кхарзалахь бохург ду иза. И чоьхьа мерда чу хи доьдий, доьда, легаш и доьда, дӀакхочуш бац цара. Цундела цо марха дохур дохадо бац цара, мерда чу тухуш каплиша марха дохадо бац цара. ХӀинца кхузахь вай дуьйцу: «ما يفسد الصوم ويوجب القضاء والكفارة». ХӀинца марха дохуш долу хӀуманаш дуьйцур ду вай, тӀе каффарат тӀе ду, юха тӀекхаба дезахь, цул тӀаьхьа каффарат тӀе дужуш долу хӀума. Вай хьалха дуьйцуш долу хӀуманаш дара, уьш марха дохар, тӀекхаба дезар, каффарат дала ца дезаш дерш дара вай хӀинца мел дийцинарш. ХӀинца кхузахь марха дохар ду, тӀекхаба дезар ду, каффарат дала дезар ду. Иза الجماع зудчун царна юкъаметтиг яра. Цо хаа хууш, حكم صوم من جامع متعمدا في نهار رمضان. Хаа хууш, марха долчу дийнахь хаа хууш юкъаметтиг йина-кх цо. Цунна хӀун ду хьукм аьлча? Марха цунна فسد صومه, цу марха духуш ду. ХӀунда аьлча аят дац: «أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم». Марха аша дестинчу хенахь, суьйранна шайн зудчуьнца кхета, цаьрца маза ийца шуна хьанал дина боху АллахӀа. «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن». Уьш шуна уггар дика духар ду, шу царна духар ду. «علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم». Шу АллахӀна хаьара, аша шу ямарт хуьлий шайн догӀмашна. Хьалха мегаш ца хилла царна дуьххьара ислам дин долчу хенахь, марха дестинчул тӀаьхьа, марха дестинчул тӀаьхьа. ЦӀа дуьххьара хӀума йиъна, марха ма дестина хӀума яа езаш дӀавижинчул тӀаьхьа, хӀума йиъна дӀавижинчул тӀаьхьа, буьйсанна кхин хӀума дан мегаш ца хилла, зудчух кхета мегаш ца хилла. Амма асхьабашкара и ледарло яьлла. ТӀаккха цундела боху, АллахӀна хаьара, аша шуна и ца магадича, шу Ӏийр доций. Цундела ша шуна хӀинца хьанал дина боху. «فالآن باشروهن», хӀинца шайн зудчуьнца марзо эца. «فالآن وعفا عنكم», шуна геч, «فتاب عليكم وعفا عنكم», шуна геч дина шуьга хьал даьллачуьнгара. КъинтӀера ваьлла. «فالآن باشروهن», цаьрца юкъаметтиг е марзо эца, «وابتغوا ما كتب الله لكم», аьлла. АллахӀа шуна яздина долу хӀума лаха. «وكلوا واشربوا», яа, яа, мала, мала, «حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر». Ӏуьйре тӀекхаччалц, сайбо декъаца, яа, яа, мала, мала, зудчуьнца юкъаметтиг е паргӀат хила. «ثم أتموا الصيام إلى الليل». ТӀаккха суьйре тӀекхаччалц шайн марха кхабаьлла. Магийна долчуьра араваьлла хьо боху юкъаметтиг йинчу хенахь. Буьйсанна хьо магийнера, хьуна дийнахь марха долчохь ца магийнера боху. ТӀаккха иштта пайхамар заман чохь цхьа тӀе а веана, цхьа сахьабичо: «يا رسول، هلكت وأهلكت», аьлла. ХӀаллак ма хилла ша. Ва кхин верг сайца хӀаллак ма ви ша. ХӀун хилла хьуна аьлча, иштта зудчун, «وقعت امرأتي في نهار رمضان». Иштта сан зудчуьнца юкъаметтиг йина ша мархи баттахь. Ткъа пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل تستطيع أن تعتق رقبة؟» аьлла. Лай паргӀатваккха аьтту буй аьлла. Муха аьлла, цу дуьхьара, «هل تجد ما تعتق؟» аьлла. Лай, паргӀат ваккха цхьа лай вуй аьлча. قال: لا, вац шен аьлла бах. «هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟» Шин баттахь юкъера ца волуш марханаш кхаьбалур дуй хьоьга аьлча. قال: لا, аьтту бац шен аьлла, далур дац шега аьлла. Цхьацца риваяташкахь, цундела бен хила ма дац шена хӀума аьлла цо. قال: «فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟» аьлла. 60 стаг вузвалур вуй хьоьга аьлча. قال: لا, вузвалур вац шега аьлла. قال: فمكث النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар сецар бах ша цунна, хӀун дийр дара те бохуш ойла еш хилла. فبينا نحن على ذلك, тхо иштта Ӏаш долуш, أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق من فيها تمر. Цхьа тускар деара бах, чохь тамра яра, тамра яра, финикаш йолуш, хурманаш йолуш. فقال الرجل, тӀаккха пайхамар элира бах цуьнга, صلى الله عليه وسلم: «أين السائل؟» аьлла, мичахь вара и хаттар деш верг аьлла. فقال: «أنا», ша ву элира бах цо. فقال: «خذ هذا فتصدق به». Хьаэца хӀара тускар чохь, хӀара хурманаш нахана сагӀина дӀало, дӀайсий къара. فقال الرجل, оцу къонахчо элира бах: «على أفقر مني يا رسول الله, сайла къе верг вала хила везаш вуй ша?» аьлла. فقال, тӀаккха, «فوالله ما بين لابتيها، يريد الحرتين، أهل بيت أفقر من أهل بيتي». Окху шина лам юккъехь, валлахӀи, цхьа хӀусам ма яц, сан хӀусам мел къе йолуш аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира бах. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه. Кхелаш гуча йовлалц. ثم قال: «أطعمه أهلك», хьайн доьзална дӀаяйъа аьлла. Ва веана, боккха гӀурт бина, ва веана, цул тӀаьхьа шен хурманаш эцна дӀавахана-кх, каффарат тӀедаьлла кхунна, марха тӀекхаьчча ваьллара, юха схьа а яа хӀума йоцуш волу тускар эцна дӀавахана-кх. «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». АллахӀа дика ду-кх шен луучунна луш долу. ТӀаккха иштта ижмаӀ ю оцу хьокъехь. Оцу хьадис тӀера хӀун хьаэцна цара, пайхамар цуьнга хӀун аьлла? Лай паргӀатваккхар, лай ву вац. Шина баттахь марханаш кхабалур ду хьоьга? Дац. 60 вузалур ву хьоьга? Хаьттина цо. ТӀаккха и последовательность ваджиб ю бах Ӏеламнаха, хӀунда аьлча хӀара дуй хьоьга, и дацахь бен пайхамар дехьа ца ваьлла бах цу метте. Оцу кхаанах муьлха далур ду хьоьга аьлла хаьржам ца бина боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха каффарат муха дала деза? تجب الكفارة على المجامع. И юкъаметтиг, зудчуьнца юкъаметтиг йина волчунна каффарат тӀедужуш ду, диъ мазхӀабехь барт бу цу тӀехь, и далил вай дийцина долу хьадисан тӀе а тевжина. ТӀаккха, هلكت, тӀаккха зудчунна хьокъехь хӀун ду аьлча, зудчунна цунна муьтӀахь, цунна царний реза а йолуш цо юкъаметтиг йинехь зудчунна тӀедужуш ду каффарат. Амма реза йоцучехьа, юкъаметтиг хиллехьа, тӀаккха зудчунна каффарат ца дужуш. Марха духар ду, цу шинне ду марха духар. Каффарат тохам бен дац. ТӀекхаба а деза цу шинне, бертахь хиллехь иза. Каффарат дала деза цунна. Вай муха дала деза вай дийцар. Лай паргӀатваккха вай вац, дуьххьара шина баттахь марха кхаба хьожур ду и шиъ, цо ца кхабало аьлла, сразу дехьа вала бакъо яц, хьажа везаш ву кхабало, ца кхабало. И кхаба йиш йолуш дехьа ма вала бах, дукхахболу Ӏеламнаха. Кхабалур дац аьлла хьайга хетачул АллахӀан гергахь жоп хьуна дика хуур ма дай, тӀаккха, 60 стаг вузур ву, юккъера яа муьйза, миска нах бу, бузу беш берг. ТӀаккха юкъаметтиг йинчун хьукам ца хууш юкъаметтиг йина, цо вицвелла. Марха дуй дицвелла, марха лаьцна дицвелла, юкъаметтиг йина, оцу меттехьа марха дохий цуьнан аьлча, марха ца доху бах Ӏеламнаха. ХӀума тӀекхаба ца деза, марха лур ца доху цунна бах. Оцу иза Абу Хьанифати мазхӀабехь болчеран, ШафиӀи мазхӀабехь болчеран, иштта салафашехьа дуккхачеран мазхӀаб ду, Ибн Таймияс аьлла, Ибн Къаййимас аьлла, и СанӀаничо, Шавканичо, оха заманчо, массара цара аьлла ду-кх иза, иштта ца хууша, цхьаболчара дугӀу аьлла, муха ца хаа ца хууша, ма юкъаметтиг муха йо бах цара. Хаа ца хууш, юкъаметтиг хуьлу ма ца хуьлу. Делахь, хьалха дуккха Ӏеламнаха, вай бийца бу Ӏеламнаха, цунна марха духуш дац. Вукхунна делла хьукам ду бах цара. Ца хууш яа миъча, марха кхаьбча, цунна духуш, ца хууш хӀума йича, хьадис ма ду вай денаг. Цхьамма ца хууш хӀума кхаллахь, хӀума яахь, فليتم صومه аьлла, пайхамар шен марха дӀакхобийла цо, فإنما أطعمه الله وسقاه, АллахӀ ву цунна хӀума яийнарг, хи малийнарг аьлла. ТӀаккха марха духуш долу хӀуманаш оцу шиннан тӀехьа, оцу шиннан тӀехьа соцуш ма дац и бах цара. Цу шинна долу хьукам вукхеран ду. Вукхара, наоборот, боху, хӀан, цо и ши хӀума бен хьахийна дац боху. Цо хьахийначу тӀехь дац дала деза боху вукхара. Доцца аьлча, иштта Ӏеламнаха къастам болуш, къовсам болуш хаттар ду-кх иза. ХӀинца цхьана дийнахь цкъа юкъаметтиг йина ца Ӏа цо, масийттаза юкъаметтиг йина-кх цо. Цкъа, шозза, кхузза. Кафарат ца дина цо. Кафарат цо ца динехь, цхьа кафарат делчхьана ваьлла боху иза. Цхьа кафарат, цкъа, шозза, кхузза динехь. Амма цо юкъаметтиг йина дуьххьара, кафарат дина, лайпарт баьккхина хила там бу цо. Юха шолгӀа дина цо, кхозлагӀа дина цо, оцу меттехь кафарат дала деза аьлла, дукхах болу Ӏеламнаха ца деза боху. ХӀунда аьлча дуьххьарниг, марха а долуш, цо юкъаметтиг яр бахьана долуш, доьжна ду цунна кафарат. ШолгӀа марха доьхна дара цунна боху цо, цунна цо уже шена текхнарг текхна, шолгӀа, кхозлагӀа такха ца еза боху дукхах болу Ӏеламнаха. Вуьшта аьлларш а бу, дукхах болу Ӏеламнаха ца деза боху. Амма хӀора дийнахь цо дича, оцу меттехь хӀора дийнахь кафарат вужар ду цунна. Амма цхьана дийнахь дерг ду вай дуьйцург. Иштта, зудчун цхьана юкъаметтиг яр цунна долу хьукам ду аьлла, Ӏеламнаха зудчунна, юкъаметтиг еш йолу метте а ца еш, цу кхечу метте цо дахь, олуш, чӀогӀа дегаза хӀума дуй, делахь а, иштта хуьлуш берш хӀуманаш эга дела, Ӏеламнаха хьахдо-кх иза. Цо хьалха юкъаметтиг ца еш, цу тӀехьа йинехь, оцу меттехь цунна долу хьукам ду аьлла, марха догӀур ду, цу тӀе кхаба дезар ду, цунна кафарат дала дезар ду цо аьлла. Иза диъ мазхӀабехь Ӏеламнаха барт-хилламаш ду уьш. Амма хьажалахь, хьо мархи баттахь, мархи баттахь цхьацца марханаш юкъара диснахь, тӀекхобуш ву-кх хьо. Мархи баттахь вац хьо, важа мархи бутт тӀекхаба, хьан марханаш мусафир хуьлийла, цомгуш хуьлийла, цхьа доьхна марханаш до, тӀекхобуш къа до, марха доькъуш волчу хенахь. Цу хенахь зудчуьнца юкъаметтиг еш кафарат дужу аьлча ца дужу боху Ӏеламнаха. Цигахь аьлларг фи нахари Рамадан, мархи беттахь дийнахь аьлла деана ду боху цара. Цу тӀехь саца деза боху цара Ӏеламнаха. ТӀекхобуш волчу хенахь мархи баттахь кхобуш ма вац, мархи баттахь ду, хьуна тӀедоьжна долу марха далахь а. Оцу тӀехь кафарат дала деза, диъ мазхӀабехь Ӏеламнаха барт хилла хаттар ду иза. Цхьаболчу Ибн Ӏабдул-Баррас иджмаӀ яьлла боху цу тӀехь. Мархи баттахь цо и ца дар бахьана долуш. Валлаху таӀала аӀлам. ХӀинца тӀедогӀучу дарсехь вай оха заманчохь эгаш долу вопрос дуй, мотт кӀел молха диларий, бага, астма йолчара тухуш йолу ингалятор, ори цунах иза тухари юха, почкаш яцара, уьш, царна, хӀу олу царах? А? Да, диализ яри, почкашна, цара догӀу дуьйцу, и ша дала хаттарш тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай, ладугӀуш хила. Вай ца хиъча марха лару деза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Хаттарш жоьпаш лоруш ду. Цхьа пхи хаттар хьахаржа, пхи хаттар жоп дала дӀадерза вай. Аллаху таӀала аӀлам. Ламаз тӀехь ледарло ечун кхетам муха лур бара ахь? Ламаз. Иха вай, вай ламаз вай нислой, ламаз дисначу дукха хӀуманаш хьан нисло хьан. Хьан ламаз тӀехь ледарло яхь еш валахь, хьуна хаалахь, хьан кхидӀа дерг кхин чӀогӀа ледар хир дуй. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Ламазо боьха долчу хӀуманах ларво хьуна. Мегаш доцучу зуламашах ларво хьуна. Зуламашах ларво хьуна. Ламаз деш волу стаг боьха лелаш хир вац, цунна зина деш кхидӀа. Ламаз деш волу стага наха зуламаш де, мегаш доцу зуламаш лелаш хир вац, АллахӀ Дала, пайхамар ма де аьлла долу. Ламаз деш волу стага наха зуламаш деш, нах бойуш, нах хьийзош, наха зуламаш хьайохуш хир вац цунна. Маца? Цо даггара деш далахь. ХушуӀ царна деш далахь. Ахь ламаз а деш а волуш, цул тӀаьхьа хӀара хӀуманаш хьо лелаш вуй, хьуна хаалахь, ахь ламаз даггара дина дац. Баккъал хьо даггара ламаз деш волу стаг цо лелор дац. И ламаз, и даггара, и ламаз дан массарна хала ду хьуна, даггара деш боцучарна. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И ламаз дан хала ду хьуна, и Делах кхоьруш а кхоьруш, даггара АллахӀна хьастабелла деш боцучарна, ойла тӀе а яхийтина деш боцучарна. Царний бен кхечарна массарна хала ду хьуна иза ламаз дан. Ламаз деш хьо хала вуй, хьуна хаалахь, даггара деш доций. Ламаз тӀехь паргӀат волуш, даггара деш болуш буй, цу тӀехь царна паргӀато хуьлу, синтем хуьлу. أرحنا بها يا بلال олуш хилла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сиха къамат де ламаз дӀа а даьхки, аса ламаз царна паргӀат дахахьа вай олий. Дуьххьара, إن أول ما يسأل به العبد يوم القيامة الصلاة. Дуьххьара лайга къематдийнахь хӀоттар дерг ламаз ду. И кхочуш хилча, кхидӀа дерш хӀоттар ду, и кхочуш дацахь, кхечаьрга хьожур вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فويل للمصلين. Ма дакъазло ю-кх ламаз деш болчарна, муха деш берш? الذين هم عن صلاتهم ساهون. И ламаз тӀехь шайн хенахь ца деш, гӀопал болуш, дӀатоьттуш уьш, иштта ламаз деш болчарна ма йоккха дакъазло ю. А ламаз деш волчун хӀун хир ю? Кхин а йоккха дакъазло ю-кх. Ламаз дитари, цу тӀехь кӀадо яри. Хьан деган дахар ирсе хилийта лууш ву, ахь ламазца хьо юкъа муха хьажа? Хьо ламазца, мархаца хьан юкъа, хьан гергарло дика дуй? Хьуна хаалахь, кхидӀа дерг хьан дика хир дуй? ИбрахӀим ибн Адхьамас олуш хилла боху: فإذا رأيت الرجل يضيع، تفوته تكبيرة الإحرام. Ламаз дуьххьара Аллаху акбар аьлча, дуьххьара ламаз дӀадоьхкуш меттиг ю маьждиг чохь. Цунна тӀаьхьа вуьйш хьуна стаг гой, فغسل يدك عنه, хьайн куьйгаш цунна лаьцна диллахь. إن كان للصلاة مضيعا فهو لغيرها أضيع аьлла. Ламаз оццул тӀехь ледарло еш валахь, ламаз доцуш долу кхидерг цо кхин а чӀогӀа дайина хир ду хьуна аьлла. Ламаз ойла тӀе йогӀучу даггара деш берш бац, и наха уьш даггара лелаш ца хила йиш яц. Оцу нахана мунафикъ нах хир бац. Мунафикъ нах деш хилла. ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى. Уьш бахка ма ца бо ламаз де, партал ца бевлла, текхний бен, цхьацца бахка ца лууш бен. Амма Делах кхоьруш болу нах ламаз тӀехь, ламаз массо а хенахь лардеш хилла. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ма декъала бу хилла-кх и муъмин нах, муъмин нах, шайн ламаз тӀехь АллахӀна хьастабелла, цунах кхоьруш, даггара ламаз деш болчу нах. Лекхаллочу АллахӀа массеран ламаз нисдойла вай. Шен дуьхьа дойла вай лелаш дерг. والله تعالى أعلم وأحكم. Ӏумрате вахана, Ӏумрат даллал шегахь могушалла йолу воккхачу стагана тӀера Ӏумрат дан йиш юй боху? ХӀа. Цига вахана и далур долуш, и могушалла цунна елахь, цунна тӀера мегар дац. Я велла хила везаш ву иза, я могушалла, цига ваха могушалла йоцуш хила везаш ву иза. И ши бехкам бу цигахь. والله تعالى أعلم. Бусалба шина вешин дов даьлла, кхо де далахь, церан тоба къобал хир дац бохург бух болуш дуй, бакъ дуй? Тоба къобал хир долуш дац. ХӀинца суна иза хьадис дага ца догӀу, Делахь а, цу шиннан кхо де далийта мегаш доций аьлла хьадис дуй хаьа суна. فيعرض هذا ويعرض هذا. Амма церан тоба къобал ца хуьлу аьлла, иза суна дага ца догӀу. Вайна ца хууш дерг ма дийца аьлла вайга. والله تعالى أعلم وأحكم. И мер чу тухуш долу и молха, марха а долуш. Кхузахь хаттар ду, мер чухула са дӀалуш дац, и молха ца тоьхча, ца лелийча, тӀаккха хӀун дан деза боху? Вообще, если хьан вообще, верг дахар талуш доцу, цхьа хронически хьан лазар далахь хӀума, цара хӀун боху, марха духу аьллачара. Марха духу аьллачара, хьуна тӀера де хьо стаг вузича ваьлла бац цхьа, хронически хьан и лазар далахь. Хронически дацахь, хьайн меттан ма тӀекхаба деза боху. Хьайн марха а тухуш, хьайн хӀума де, хьо цу ницкъ хуьлуш балахь, хьайн марха ца кхобур дацахь, цул тӀаьхьа хьо меттан ма веанехь, хьайн тӀекхобур ду ахь. والله تعالى أعلم. Масала, ша маьждиг чу воьду, боху, фарз ламаз дан. Цхьаъ ламаз деш ву боху цу чохь. Фарз далахь я суннат далахь, шена ца хаьа боху. И хьалха а волуш, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, шен фарз ламаз дан йиш юй шен боху? Дан йиш ю. Фарз ламаз деш валахь а, суннат деш валахь а, тӀаьхьа хӀотта йиш ю цунна, Дала мукъ лахь. ХӀокху хаттарна вай хӀинца жоп ца лахь. Зудчун кешнашка яха мегий боху? ХӀокху хаттарна вай жоп дала дезаш ду-кх обязательно. Зударшна кешнашка яха мегий, ца мегий аьлча, Ӏеламнехан къовсам бу. Дукхахболу Ӏеламнаха и магийна, нагахь санна цо цигахь лело дезаш долу гӀиллакхаш лело далахь, мегаш доцу хӀуманаш цо лардийр далахь. Цига яха а яхана, аса беллачарна тӀе а хӀоьттина, йоьлхуш, кхаьчнаш ийзуш, меш ийзуш, хӀуманаш цо дуьйцур далахь, я цаьрца къамелаш дан гӀуттар ялахь, тӀе а гӀиттина, цхьа хӀумане хьо, и вуй, цхьаболу зударша леладо-кх иза. И мегаш доцу хӀуманаш цо цигахь лелор далахь а, тӀаккха мегар дац цунна. Амма дӀа а яхана, кешнашкахь дан дезаш долу доӀа дуй: «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية», аьлла. ХӀай бусалба нехан кешнийн охӀла, Дала къинхетам бойла шух а, шуна тӀе догӀур долу тхох а аьлла. ДоӀа дина хьайогӀур ялахь, дукхахболу Ӏеламнаха магийна иза. Ца магийнарш буй? Бу. ХӀунда аьлча, «لعن الله زوارات القبور», аьлла хьадис ду церан. НеӀалт аьлла ду, Делан неӀалт хуьйла массо а хенахь Ӏадат дина оцу кешнаш лелаш болу зударшна аьлла. Цу тӀе, и оцу хьадисан тӀе тевжина цара. Аьлла хьадис ду боху цара. А вукхара и хьадиса, оцунца цига боьлха а боьлхуш, цига мегаш доцу хӀуманаш лелош берш бу цига аьлла, цу тӀе дигна и жумхӀурш. Вукхара, الحديث على عمومه аьлла, хьадиса, иштта ма-дарра юккъе маьӀна долуш ду, и къовла оцунца царна къовла хьашт дац аьлла, иштта мазхӀаб долуш ду. Вайга, сайга хаттар дича зуда лоьлуьйтур бацара цига, сайга карахь хилча. ХӀунда аьлча къовсам болчу мегий ца мегий бохучу меттехьа, волехь дерг шен чохь Ӏийча ду. Волехь дерг чохь Ӏийча ду. Чохь а Ӏаш, хьайн веллачунна тӀе доӀа деш, хьайн цунна тӀе сагӀина ма луш. Хьо Ӏийчахьана, цунна дукха безаш болу нах барий, царна тӀе цаьрца гергарло а лелош, хьо Ӏийчахьана, и кхачаме ду хьуна, иншааллахӀ. ГӀенах хи даьлла хилча, лийчар тӀедужуш дуй боху? Лийчар тӀедужу цунна, марха ца духу. Лийчар тӀедужу, марха ца духу. Шена тӀехь декхар долуш, ша дӀалуш ву бах декхар. Ша луш долу сагӀа шен къобал хир дуй бах? Хир ду дера. Декхар даккха йиш ма ю хьан. Декхар даккха йиш ю хьан, декхар дӀалуш а ву хьо. ХӀунда ца хуьлуш? ЙоӀ нехан цӀенна тӀехь йолуш, шен ненна тӀера Ӏакъикъат дан мегий? Хаттарх со ца кхета, кхета иза. ЙоӀ нехан цӀенна тӀехь ю. Цул тӀаьхьа? Шен нанна тӀера Ӏакъикъат дан мегий боху. Тера дан мегаш ду, проблема яц, галдаьлла ма дац. Ӏакъикъат хан дӀаяьлча дӀадолу аьлла мазхӀаб дан ду цигахь, делахь а муьлххачу хенахь дича кхачаме ду аьлла ша болуш бу, цундела аса мазхӀаб тӀетойсча мегар ду. Тогда дерзо вай. اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.